די ערשטע זאך איז מיט גדרים וסייגים אין יראת שמים, די אייגענע בית המקדש. דערציילט אויפן טעלעפאן איינער א מעשה נורא רבותי שימו לב אל הנשמה, מעשה פון אפאר וואכן צוריק, וואס הייסט אפאר וואכן, וואלט מען פארשטיין וואס איז געווען פאר אפאר וואכן, פאר אפאר וואכן צוריק איז עפעס א רב איז געווען אויפן טעלעפאן, הרב אבולעפיא, הרב אבולעפיא ער איז רב אין אריזאנא אין ניו יארק, הא? אין אריזאנא אין ניו יארק. אין ניו יארק. ער האט נאר און ס'איז דארטן געווען עפעס א ענין פון א פון עפעס א עגונה פון א גט האט ער זיך געדארפט אויפהייבן געדארפט אויפהייבן און פארן קיין קאנאדע. שוין האט געבעטן דעם סוכן נסיעות גלייך ער דארף א ticket האט ער מוז וויכטיג פארן האט ער מסדר געווען א ticket האט ער געהאט א ticket ס'איז געווען איין פלאץ איז געווען אינעם פליגער איין פלאץ. קיצור ער גייט ארויף אויפן פליגער, דא איין פלאץ, ווי דער פלאץ, נעבן אים איז געזעצן א שווארצער כושי, ברייט און הויעך און די פנים מאיומות, די פנים איז געווען מאיומ'דיג געפערליך, און דארטן אויך געווען דער פלאץ, ער זעצט זיך אוועק, פארשטייט זיך פאר ביידע איז נישט באטאמט, נישט פאר אים און נישט פאר אים, דער אבולעפיא האט געזאגט, מאך אן אים רעדן מיט אים. הייבט אן צו רעדן מיט אים, איך הייס אבולעפיא, וויאזוי הייסטו? אראפנעמען די מתח ווי מען רופט עס, איך הייס אבולעפיא, וויאזוי הייסטו? זאגט אים שאַ! שאַ! פעלט אים אויס זאל אנהייבן מיט א שווארצן, ער האט זיך געזעצט לערנען, ס'איז געווען פרשת חוקת יעצט פאר אפאר וואכן, היינט האלט מען מטות? פאר פרשת חוקת אפאר וואכן, איז ער האט געהאדערט נאך פרשת השבוע, פרשת חוקת, און ער קוקט אריין, ער קוקט אזוי, לערנט. און דער שווארצער קוקט אים אריין דארטן די גאנצע, ס'איז געשטאנען דארטן זאת חוקת התורה, און ער קוקט און ער קוקט, ער קוקט אים אריין און קוקט ארויס דער שווארצער, וואס קוקסטו? ער קוקט אריין און ארויס, וואס קוקסטו? פתאום פרעגט ער אים, וואס איז דאס חוקת התורה? זאגט ער, חוקת התורה, וואס איז וואס איז דאס חוקת התורה? דער שווארצער האקט אים אויף די הערנער און ער באווייזט אים אז ער האט א כתובת קעקע, חוקת התורה שטייט דארטן, חוקת התורה, און דערפאר דער שווארצער קוקט אים און ער פרעגט אים וואס איז דאס? רב אבולעפיא זאגט מיר האט ער אים געפרעגט וואס איז דאס? אה זאגט ער דאס איז זיין טאטע האט אים עס געמאכט גלייך ווען נאכן נאך וואס ער איז געבוירן געווארן האט מען עס געמאכט, וואס איז? זיין טאטע האט אים געזאגט ס'איז פון שנאה עפעס א סגולה א שמירה אויף א גאנץ לעבן. אבולעפיא זאגט, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט בכלל. וואס איז א שמירה? מיין טאטע האט מיר אזוי געזאגט. קיצור, זאגט ער, ווילסט פרענדס רעדן מיט מיין טאטן? האט ער מיר נומער טעלעפאן מיין טאטן. וויל דיין טאטע? מיין טאטע איז אלט א איד, ער איז א זיבעציגער, מיין טאטע איז א זיבעציגער, שוין. קען רעדן מיט מיין טאטן. ער האט גלייך אויפן פליגער קען מען נישט רעדן מיט קיין phone, טעלעפאן, גלייך ער איז אראפגעגאנגען פון פליגער, זאגט דער רב אבולעפיא האט געקלינגען צו דעם טאטן זיינעם, זאגט נו, וואס ער גיבט אים א גריס, איז געזעצן מיט דיין זון, ס'איז געווען זייער אנגענומען, זאג נאר, וואס דארטן שטייט קרקס האט ער האט אים אויך געזאגט אנגעהויבן צו זאגן, זיין זון איז געווען עפעס א סגולה, און שמירה, זאגט ער הער זיך איין. איך בין א רב, פארקויף נישט קיין לאקשן. נישט קיין לאקשן נישט קיין בעבעלעך. וואס שטייט דא? האט אים ווייטער אנגעהויבן צו דרייען, האט אים געביפט צו דרייען אז ער אבער דארף א קלוגער איד, און האט אים האט אים צוגעדריקט צום וואנט. האט אים צוגעדריקט צום וואנט צום טעלעפאן, און האט געשאסן מיט א געוויין. זאגט ער זיך אן, איך האב געלערנט אין פאנאוויטש, איך בין א איד. איך האב געלערנט אין פאנאוויטש פאר פופציג יאר צוריק. איך האב געלערנט ביי הרב שך. הרב שך איז מיין רבי. וואס איז דער גענטש? איך האב פעסט געלערנט אין ישיבה. און נאכן חתונה האב איך אויך פעסט געלערנט. געהאט אפאר קינדער. געלערנט אין כולל. געארבעט אין לערנען. מ'האט מיר צוגעגעבן געדארפט געלט. מ'האט מיר צוגעגעבן פרנסה ארבעטן אין א בעקעריי ביינאכט. בין איך אריינגעגאנגען פרעגן הרב שך צו איך זאל עס נעמען. הרב שך געזאגט אז מ'דארף געלט אין שטוב, שלום בית. זאלסט גיין, גיי ארבעטן. שלום בית. און גיי איך האב געארבעט דארטן. אריבער א תקופה. איז דארטן אריינגעקומען א שווארצע כושית אויף זיין אריין די שפאנדזשעקע. א מנקה. האב איך געפרעגט אריינגיין צו הרב שך'ן וואס טוט מען דא ס'איז דארטן א שווארצע כושית א מנקה. האט ער אים געזאגט הרב שך וואס הייסט דארפסט עס גלייך אפלאזן ס'איז יחוד. ס'איז יחוד וואס איז דא צו רעדן. האב איך. איך געוויינט פאר אפשר, אבער איך האב נישט קיין פרנסה, ס'איז לעבעדיג, איך האב נישט קיין פרנסה, די שלום בית, איך האב קינדער. האט ער אים געזאגט, אבער ס'איז יחוד. זאגט ער, רבי, זאגט ער, געשריגן צו הרב שך, רבי, ס'איז א שווארצע קושיא, ס'איז א סאיבוס, מ'האב נישט קיין נסיון. נישט קיין נסיון. האט הרב שך אים ארויסגענומען, האסט פארשטאנען, ס'איז זאת חוקת התורה. איז א זאך. ס'איז זאת חוקת התורה, גאט זאגט אז נישט איז נישט. טאר נישט קיין יחוד טאר מען נישט קיין יחוד. טאר נישט זיין קיין אויבער חכם. פארשטיין חוקת התורה. תורה דערציילט פאר רבי אבולעפיא אבער ער האט געדארפט געלט. און ממילא איז ער יא געגאנגען צו די ארבעט. ס'איז געווען יחוד. ס'איז געווען יחוד און ס'איז געווארן דארטן די אייבישע לופיטן. בקיצור ס'איז ביז ס'איז געווארן אזא ירידה ביז ער האט גע'גט זיין פרוי מיט די קינדער. און חתונה געהאט מיט די גויטע, מיט די כושית, און געפארן שפעטער לארץ מושבו, און האט געזען ווי ווייט ער איז פארפארן, און ביי אים האט געקלינגען די גאנצע צייט אין קאפ, וואס הרב שך האט אים געשריגן זאת חוקת התורה, האט אים געשריגן אפאר מאל חוקת התורה אן קיין חכמות, חוקת התורה, ס'האט אים געקלינגען אין קאפ, ווען דער קינד איז געבוירן געווארן, זאגט ער, האב איך אים אריינגעזעצט א כתובת רק א חוקת התורה, אלץ איז געשען נאר וועגן חוקת התורה, וואס איך בין פארפארן פון חוקת התורה. ער האט דיר געזאגט, האט האסט אים געפרעגט וויאזוי ער הייסט, האט ער געזאגט שא, ער הייסט נישט שא, ער הייסט שך, איך האב אים גערופן א נאמען שך, איך זאל געדענקען פון וואס איז דער חורבן דא געווארן, חוקת התורה. חוקת התורה. במה דברים אמורים, מען דארף נישט מסביר זיין, ס'איז א מעשה שהיה. רבי בלייבט פיר דעם אויפן טעלעפאן. חוקת התורה, א מענטש זאגט נע איך קען דארטן אריינקוקן אין די כלים, ביי מיר איז דאס תאווה, איך בין אנגעהיטן, ביי מיר איז דאס תאווה, איך קען גיין אין יענעם פלאץ, ביי מיר תאווה. זיי נישט קיין אויבער חכם, פארשטייסט זיך חוקת התורה, ס'איז געווען נאך נאך צענדליגע און הונדערטע און טויזענטער וואס זענען אויבער חכמים און נעבעך אראפגעפאלן לשאול תחתיה. זיי נישט קיין אויבער חכם, חוקת התורה, חוקת התורה. ס'איז נישט פשוט רבותי, ס'איז נישט פשוט. מיר האט עס נישט שאטן, ביי מיר טייער, ביי מיר האט עס נישט שאטן, מיר האב איך געווען א לערנער, אה, איינער איז פארפארן, הרב לאפי האט געזאגט אויפן טעלעפאן אז ער האט געפריווט יענעם צו בחלקה, דו זעסט דאך יעצט דו קענסט זיך צוריק קומען, זאגט ער ווי קען איך צוריק קומען, עס בין אין אנדערע עק וועלט, נעבעך פארפארן, פארחורבנט, אך, די אייבישטער זאל אפהיטן וואס און און די אייבישטער רחמנות זאל זיין אם יהיה נדחך בקצה השמים משם יקבצך השם אלקיך, א איד קען דאך שטענדיג אויף צוריק. אבער דער לימוד דא, דער פחד, דער דער דא, דער אויבער חכם שרייבט פון איין פריצת גדר עפעס, איין פריצת גדר. ס'איז נישט פשוט. די גדרים, די גדרים אין יראת שמים, גדרים אין יראת שמים, וועם וועט עס נישט ארן? וועם וועט עס נישט ארן?